Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато элькунысь иворъёсын. Туннэ тодонлыклы сӥзем нунал. Шаерысь пиналъёс понна дышетсконниосын нырысетӥ чингыли жингыртоз. Нош куд-ог дышетсконниос туннэ корка туй но шудозы. Озьы 160 пиналъёслы чаклам школа усьтӥськоз Дэри ёросысь Подшивал гуртын. Отын ик кутскоз ужан нуналзэ элькунлэн азьмуртэз. Собере азьмуртэз пумиталозы Сарапулысь 17-тӥ школаын. Отысен ик Александр Волков Алнаш ёросэ потоз. Шайтан-Гуртын выль школа садлэсь ӧсъёссэ усьтонэ пыриськоз. Асан совхоз-техникумысь выль нылпи садэз усьтоз. Озьы ик вуылоз Сям-Каксие, отын школа-сад пуктон ужъёс мыно. Со сяна, Кизекгуртэ выль лэсьтэм сюресэз эскероз. Туннэ нуналэз чидатэк возьмазы пиналъёс, дышетӥсьёс, озьы ик анай-атайёс но. Шоръёзо школаосын ӵош туннэ дышетскон арзэс мыто пӧртэм тодон-валан сётӥсь учреждениос но. Туннэ нуналысен соос выль кабъёсъя ужаны кутско. 36-тӥ ползении нырысетӥ куарусёнэз туннэ пумита Надежда Перевозчикова. Арлыдъёсыз шоры учкытэк, со туннэ но пичи пинал сямен шумпотэ та нуналлы. Мылысь-кыдысь мынӥсько тужгес ик пичиосыз доры. Весь ужай мон витетӥ классысен 11-тӥ классозь удмурт кылъя но литературая урокъёс нуи. Ну, озьы луиз улонын, что потоно луиз пичиосын ужаны. Нырысетӥ но кыкетӥ классын краеведение нуисько. Кельше ужды? Туж кельше. И собере эшшо краеведение сяна ужасько на ёросысьтымы методист луыса нылпиосын, пӧртэм детской движениосын, пионериын мон. Трос нылпиё но куанер улӥсь семьяосысь нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёслэн анай-атайёссылы коньдонэн юрттэт сётӥське. Туэ компенсацилэн быдӟалаез 4,5 сюрс манет. Сое басьтон понна анай-атайёсын вазиськыны быгато интыосысьтызы калыклы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэсъёсъя кулэ луись ужкагазъёсын. Кин та нуналлы вазиськыны ӧз вутты на, соосты 30-тӥ коньывуонозь возьмало. Вузаны поттэм мерттоно будосъёсты но кидысъёсты эскере Россельхознадзор. Киров улосъя но Удмурт Элькунъя управлениысь ӧнерчиос Ижкарысь урамъёсын ортчись ярмаркаосы нимысьтыз рейдъёсын потазы. Шараязы будосъёсты кулэ ужкагазъёстэк, лицензитэк вузкарон учыръёсты. Сӥзьыл таӵе ярмаркаос Ижын но мукет каръёсын ӵемысь ортчо. Писпу но емыш вайись мукет будосъёсты мерттонлэн ӵапак вакытэз вуэмын. Татын котькудӥз вуз ӟечлыко адске ке но, Россельхознадзорысь ӧнерчиос басьяськисьёс понна сюлмасько. Катъя котькуд сорт будослэн нимаз лицензиез луыны кулэ, ӵапак со возьматэ ӟечлыксэ. Уго урод будос шеде ке, со басьяськисьлэсь юнме трос дырзэ гинэ быдтэ. Мыныса выльысь басьтӥськом со будосэз, умойзэ басьтом ини, шуом, о ведь. Нош куинь-ньыль ар ортчыса солэн емышез луэ. Вот. А со дырын асьмелэн куинь-ньыль, куинь-ньыль, тямыс ар ортчиз, емыштэк асьмеос улӥськом, тямыс ар дорын улӥськом ини. Писпу пуд будэтӥсьёслэн нош асьсэлэн зэмлыксы. Кат куронъёсты рос-прос быдэстон озьы ик соослэсь но дырзэс быдтэ. Тулыс, кысык вакыт музъемен ужамез кулэ каре. Лицензи басьтон трос дырез быдтэ. Милям одӥг улмо посмы гинэ, яблок посмы, 70 сорт. Каждоезлы, если сертификат бичано ке, вань дыр кошкоз бумага бичаны. И или милям выбор: будэтӥськом или бумага бичаськом. Сад-бакча кузёос асьсэос быръиськоно луо ини. Урод будос басьтыны кышкытлык вань ке но, вузкарисьёслэсь лицензи возьматыны курисьёс ӧвӧл. Калык тодмо, эскерем питомникысь басьяськыны тырше. Александр Бикузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 1-тӥ куарусёнысен 10-тӥ коньывуонозь Ижкарысь Чуре поезд нуналлы быдэ кык пол ветлоз. Со дугдылоз Заводской, Воложка, Люкшудья, Пестовка, Угловой но 105-тӥ иськем станциосы. Нялтас верано ке, та нуналъёсысен Ижкарысь Воложкае теплоходъёс шергес ветлыны кутскозы. 2-тӥ куарусёнысен ньыль рейсъёс луозы на ке, 9-тӥ куарусёнэ теплоход ветлоз удмурт арняе, кӧснуналэ но арнянуналэ гинэ. Удмуртиын эшшо одӥг фестиваль усьтӥськиз. Шаерамы 10-лэсь ятыр улосъёсысь 100 пала кибашлыос вуизы. Ваньзы соос пыриськозы туала калык куиськонъя куинетӥез «Кросна» нимо Россия фестивале. Ужрад вить нунал кыстӥськоз. Фестиваль улсын кибашлыос мастер-классъёс ортчытозы. Эгра черкогуртэ Лопшо Педунь доры куное вуылозы. Но тужгес валтӥсез со куэм ужъёсын бадӟым адӟытон. Кузебай Герд нимо музейын радъям выставкае вуылӥз Вероника Ваулина. Ижкарысь кибашлы Альбина Едыгарова 25 арескысен ини куиське. Дораз куиськон станокез но вашкала. Шумпотытэ соиз но: Удмуртиысь та адӟытонэ 30 кибашлыос пырисько. Ваньзы соос Альбина Едыгаровалэн дышетскисьёсыз. Аслаз усточилэн но та адӟытонэ ог дасо пала киужъёсыз ваемын: ковёр, дэремъёс, ӵушконъёс, йыркертэтъёс но мукет. Нош таиз туала костюм. Вашкала пужыосты кутыса, выль сямен быдэстэмын. Выльзэ. Туртӥськомы чисто выльзэ лэсьтыны. Вашкалаез со, вашкала ӧй со, ми отысь басьтӥськомы, идеяос отысь басьтӥськомы, пужы отысь басьтӥськомы. И ми всё равно ум быгатэ соос кадь лэсьтыны, вашкалаосмы кадь, о ведь. Соин милям со асьмелэн луыны кулэ ини. Асьме малпаммы, асьме кимы. Куиськонлы сӥзем адӟытонэ ог 100 пала кибашлыос пырисько. Удмуртиысь сяна, Мордовиысь, Карелиысь, Якутиысь, Краснодар улосысь, Москваысь, Тюменьысь но мукет интыосысь. Куиськон со одӥг, нош амалъёссы пӧртэмесь. Буёлъёс мукет ке со ведь, каждойзылэн аслаз ведь буёлъёссы, пужыос, со вашкала пужыос, шуом-а, мар-а, соос одӥг кадьгесь, но мукет сямен рядзэ соос лэсьто, мукет сямен дуръёссэ чеберъяло ведь, мукет кес интые соос сое пуктыло. Адӟытонын конкурс но ялэмын. Кинлэн устогес куэм палантинэз но галстукез. Та но ужъёс паймыто но лӧпкыто. Кин ке галстуке ас калыкезлэсь пужызэ пуктӥз. Соосты дӥсяд ке, одно ик висъяськод. Адӟытон узыр паймымон киужъёсын. Выставкае вуэмъёс котькуд киуж доры дугдыса, кема учкыса сыло. Котькуд куиськем уж — со кырӟан кадь. Котькуд лэсьтэм киужлэн, куиськем арберилэн вань сокем мур пуштросо узырлыкез, кудзэ валаны быгатэ со адями гинэ, кудӥз со ужез быдэсъя. Малы ке шуоно, лэсьтэм ужез адӟыны капчи, а дунъяны солэсь, кызьы со лэсьтӥське, валаны луэ сое соку, куке тон ачид лэсьтӥськод. Вань мылкыд карисьёслэн ужъёсынызы тодматскыны дыр вань на. Адӟытон кыстӥськоз одӥг толэзь. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дыр понна ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.